Nyob zoo na tsoom phooj ywg saib sawv daws na, hnub no kuv tuaj lwm puag nram ciam teb no, tau thaij thaum mab xam thaum lub caij no no ze ze peb caug no rau peb saib ua si na. Cov no yog tsheb Thoj Pub Kws na. Lub caij no neeg kuj tab tom sib tw xa pob kws mus rau sab Nyab Laj. Yog nyob ciam teb lawm. Cov tsheb no nyob rau puag ciam teb, daj nyob rau puag sab nrad na, tab sis cia ib pliag seb puas mus txog nrad mam li thaij nej saib na. Yog tsis khoom txog pem. Ob peb hnub no no thiab pos huab kawg li na. Nce nyob siab saum no thaij na, tias thaum mab xam lub caij no no seb zoo cas na, pos huab nti no kawg kiag. Kuv tuaj hauj lwm yog tuaj nce pem no na, nce tus ncej saum no na, tab sis twb mus hauj lwm los lawm thiab tsis tau laib thaij rau nej saib xwb. Tsuas lam thaij tias tus ncej kuv ua hauj lwm nyob saum no xwb na. Ces tig mus no, sab no yog tig mus rau sab pem Noom Hej lawm na. Muaj peb peb leeg tuaj na, ib yawg no tseem tab tom thaij thiab. Ntev kawg mas tau tuaj. Tau ntev lawm tsis tau tuaj nram no thiab thiaj li thaij ib qho no tso lwm hnub tau saib na. Leej twg xav saib txog kuv lub neej tom ntej los kuv mam li thaij nej saib na, hais tias kuv niaj hnub mus ua dab tsi dab tsi na. Thiaj li tso ib qho video no rau sawv daws saib ua si xwb na. Yog leej twg xav saib ces tuaj nram no, leej twg xav tuaj thev no. Teb chaws no no tas zog na. Es lawm.